Kei te kimi pūtea āwhina a Brian Tāmaki me tana whānau i te kāwanatanga hei utu i wā rātou taurewa mō te kawe i te uepū whakahaere o tō rātou marae ki te kōti. Kei te hiahia te whānau Tāmaki ki te turaki i ngā māngai tokoono o te uepū o te marae o Te Kōpua i Te Awamutu, heoi kāre te Kōti Whenua Māori i whakaae ki tērā hiahia o rātou inā tata nei. He ai ki tētahi o te uepū kei te pirangi ngā Tāmaki Kia noho te marae o Te Kōpua hei marae eke noa mā ngā tūruhi. Heoi, he ai ki ngā Tāmaki, kei te hē tērā heitara. Kei te whakaarohia tonutia te tono pūtea āwhina a te whānau e te Pokapū Ratonga Ture o te Motu.